لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe, haray hannde kadi hiɗen fewndi ka ɓeydondiral men fii ka ɗoo diina, e ɗee ɗoo duɗe Tina TV, wondude e ceerno men Docteur Ahmadu Julde Bari, hafizahullah. Haray, musidɓe julɓe, hiɗon hiwra, hiɗon jarna. Nokku kala ko wonirɗon, miɗen toranoo on jam, yo Allahu ɓeydu jamji ɗin, ya rabbal alamin. Nawnuɓe meɗen, yo Allahu ndikkinir ɓe jam. Hiɗen toroo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydan ɓe nawna ɓen cellal e balɗe. En torike Allah subhanahu wa ta'ala feƴƴinɓe, yo Allahu fewnan yaafooɓe, wattida ɓe yaafa ɓen kadi, yo Allah yaafo sitte, ya rabbal alamin. Haray hannde kadi eɗen hewti ɗoo fii ɓeydondiral e ka ɗoo diina. Wondude e ceerno men, yeru wo ko Allahu muuyani ɓe tan, insha Allahu, hiɗen toroo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydan en siga ɓee ɗoo haa heewa, yo Allah accude maɓɓe haa neeɓa juuta, yo en hiwro kadi ceernaaɓe men wontirɓe Afiriki, Asie, Amerique, Europe, kala ka ceernooɓe men ɓen woni, en toroo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu ɓeydan ɓe jam on, ɓeyda gannde maɓɓe ɗe, waɗa barke e gannde maɓɓe ɗe, ya rabbal alamin. Yoɓira ɓe ɗum ɗoo joddiiji aljanna firdawsil a'la bi rahmatika ya rabbi. Haray onon kadi wonɓe e accude programme mum siiva, ara lanndoo, haray onon kadi hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon du'ana. Haray hannde jonnde men nden ɗoo ko fii ko wi'etee kon Ashabul Kahfi. Ɓee ɗoo sukaaɓe heɓunooɓe courage acci ko wi'etee laamu, ɓe acci ɓeynguureeji maɓɓe, ɓe suɓii Allah subhanahu wa ta'ala. Ko fii ɓen ɗon wonɗen arde, insha Allahu, e bawɗe Allah subhanahu wa ta'ala. No haanani non julɗo fow, julɗo ko ƴetta exemple e ɓee ɗoo. Allah wi'i hooloren mo, mo no hoolori Allah haanaa hulde hay huunde. Mo no hoolori Allah ko woni daɗuɗo. Mo dogii fattike Allah haray ko woni malaaɗo, ko woni daɗɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tabintin en ka diina, yo Allah yiɗin en ɓeydu giggol ngol e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o yiɗa en, o yurmina en, o tabintina en ka ɗoo diina, ya rabbal alamin. Haray ko fii ɓee ɗoo Ashabul Kahfi wondiɓɓe fammeere nden, e ɓe woni en yewtude yeru wo ko Allahu muuyani ɓe tammu, insha Allahu. E wondude si ɗum ɗon feƴƴi, haray en artoy kadi e lannde, yeru wo ko Allahu kadi muuyani ɓe, insha Allahu. Hiɗen toroo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu newnan en batte jonnde men nden, waɗana en nde, yani, jonnde baraaji muɗum, hara ko yoɓiraa ɗum joddi aljanna firdawsil a'la bi rahmatika ya rabbal alamin. Haray hiɗen jonndude kañum ceernooɓe yewtere nde, insha Allahu. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh, hiɗen inna on ahlan wa sahlan. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɗɗo an, enɗan an, hiɗon e jam ka wontirɗo woo. Haray on jaaraama, on jarnaama, on tolnaama. Haray goo en inna alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Musiɓɓe an tedduɓe, jentiiɓe yewtere men ka wontirde woo e aduna on, on jarnaama, on weltanaama, on wi'anaama assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Haray wano ɓe holliri non, ɓe maaki ko en yewtu seeɗa yewtere fii Ashaabul Kahf. Ko homɓe woni ɓen? Ko honɗum woni sabu maɓɓe? Ko honɗum ɓe feƴƴinno? Ko honɗum ɓe heɓi? Ko honɗum heɓi ɓe? Yewten fii maɓɓe seeɗa. Haray Allah subhanahu wa ta'ala jantike fii ɓe ka deftere makko teddunde ka Suuratul Kahf. O yanñi yewtere nden. E wondema aaya 9 haa 26 ko fii maɓɓe wona yewteede. Honɗum addi o qissa ɓe? Ko Quraysh ɓe neli e jongande Yahuudiyankooɓe Madiina. Yo ɓen ɗon faabor ɓe piiji ko ɓe ndarnora Nelaaɗo, ɓe lanndoo mo, ɓe annda si ko goonga makko, si ko Nelaaɗo. Ɓe waɗa mo examen, imtihaan. Ɓen ɗon Yahuudi inni Qurayshuɓe ɓen, lanndee mo piiji tati, ndaaron ko honɗum o jaabotoo on. Lanndee mo fii ɓee sukaaɓe yimɓe Kahf. Honɗum woni qissa ɓen ɗon? Lanndoɗon mo kadi fii Zil Qarnayn, ɗum ka Suuratul Kahfi woni. Lanndoɗon mo kadi e fii wonki, ɗum ko Suuratul Isra. Lanndee mo ɗe lannde ɗoo tati. Ɓe lanndii Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fii ɗe lannde ɗoo ɗen tati. O wi'i ɓe, "Mi jaaboto on janngo." Kono o ronki innude, "Insha Allah." Allah subhanahu wa ta'ala taƴi wahayu on e makko jippaaki balɗe heewuɗe. O ronki wawde ɓe jaabaade ɓay Allah subhanahu wa ta'ala anndinaali mo. O yejjiti wiide, "Insha Allahu ta'ala." Jooma daali non, "ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله." Yeeso ɗoo hannde kadi, wata innu a waɗay huunde aroyaynde, sinaa inna insha Allahu ta'ala. Kanko subhanahu wa ta'ala, annduɗo ko wirnii kon, annduɗo ko laatii kon, e ko laatoytoo kon, e ko laataako kon fof, kanko subhanahu wa ta'ala humpiti, haray jonnitu mo ko o jeyi kon, kala ko watta yeeso, innu insha Allahu ta'ala. Honɗum woni qissa ɓee ɗoo? Qissa maɓɓe on ko hiɓe joginoo lamɓe, maa ɗum lanɗo, mooɓoowo jamaa muuɗum on, yamira ɓe yo ɓe rew ko wanaa Allah subhanahu wa ta'ala. Yo ɓe kafidu Allah e piiji, yo ɓe sujjan piiji, ɓe hirsana piiji, sanamuuji, gaanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓee ɗoo sukaaɓe ko ɓiɓɓe marɓe goɗɗum e maɓɓe ton, annduɓe ko honɗum fewndii. Ɓe yaltidi e ɓee ɗoo jamaa maɓɓe on, ndaaroygol ko honɗum wonaa waɗeede. Ɓe yehi, ɓe tawa ka yimɓe maɓɓe ɓen mooɓondiri ɗon. Ɓe tawi ko ko wonaa waɗeede, ɗum ɗoo wanaa laawol diina. Nafataa ɗum ɗoo. Ko wonaa waɗeede kon, ko Allah subhanahu wa ta'ala tun haanaa waɗaneede ɗum ɗoo. Wanaa goɗɗo goo. On tuma kamɓe ɓe inni sukaaɓe ɓen ɓe mooɓondiri ɓe inni, "ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا." Allah subhanahu wa ta'ala, okku men yurmeende immorde ka maaɗa, newnanaa men ko ko men fuɗɗii fii mun ɗoo, ko ko men fokkiti fii mun ɗoo. Lanɗo maɓɓe on no innee hari Dagiyanos. Ɗum ko winndaa ɗum tun, ko Allah anndi goonga muuɗum maa wanaa goonga. Hari on ɗon o forsee ɓe yo ɓe waɗu ko ko o faalaa ɗoo. O yamira ɓe, o forsa ɓe, o tentinana ɓe ɗum ɗon. Sukaaɓe ɓen yaltidi e maɓɓe. Ɓee sukaaɓe ɗoo, ɓe mooɓondiri kamɓe e mawɓe maɓɓe ɓen, ɓe yehi ka sujjangol sanamuuji ɗin. Ɓe yiiri ɗum gite maɓɓe. Ɓe tawi ɗum ɗoo wanaa ko haani. Ɓe inni ko haanaa sujjaneede ko Allah subhanahu wa ta'ala, الذي خلق السماوات والأرض. Ko taguɗo leydi e kammu on haanaa sujjaneede, wanaa sanamuuji ɗin haanaa sujjaneede. Sukaaɓe ɓen sortori gooto gooto, ɓe mooɓondiri ɗon nokku goo, mo kala maɓɓe inni, ko ko wonaa waɗeede ɗoo wanaa laawol. Ko haanaa sujjaneede, hirsanee, takkanee, toree, tororee, ko Allah subhanahu wa ta'ala kanko gooto on ɓetta. Wanaa ɗii sanamuuji ɗoo ɗen haanaa waɗeede ɗum ɗon. Ɓay ɓe yewtii ɗum ɗoo, ɓe mooɓondiri, ɓe wonii sera, ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe ɗaɓɓi ɗon nokku ka ɓe rewa Allah subhanahu wa ta'ala. Haa afa maɓɓe on anndaa, ɓe humpitii fii maɓɓe. Ɓe yeetii laamu maɓɓe ngun fii maɓɓe, wonde ɓee ɗoo no serini to ɓe rewde Allah subhanahu wa ta'ala feere. O noddi ɓe, o lanndii ɓe, ɓe jaabii mo e hoore ɓernde laaɓunde, ko honɗum kamɓe ɓe faami, wonde ko wonaa waɗeede ko wanaa laawol, ko faljere. Allah subhanahu wa ta'ala, nde ɓe noddaa lanndegol ngol, o tabintini ɓernde maɓɓe nden moƴƴa, wata ɓe yaa taraddudu, wata ɓe waɗu yaa yiltito. Jooma daali, "وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها." Jooma daali, men tabintini ɓerɗe maɓɓe ɗen. Nde ɓe darinoo ɓe inni, menen ko jeyi men, ko jeyɗo leydi e kammu, leyɗe ɗen e leydi, kammuuji ɗin e leydi ndin, jeyɗo ɗin ko kanko jeyi men. "لن ندعو من دونه إلها." Menen men rewataa goɗɗo, men torotaako goɗɗo gaanin oo ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala. No woniri o, no woniri. Si men waɗii ɗun, laqad qulna idan shatata, haray men waɗii, men wowlii huunde fenaande. Sabu ɗun no haray wanaa ko selli. Ndee ɗoo fammeere ko honto nde woni? Ko honno nde wi'etee? Allah subhanahu wa ta'ala yewtii en qissa fii ndee ɗoo fammeere. E naatuɓe fammeere nden ɓen. E ko honɗun o faalaa yo en faamu, naftoren e oo ɗoo qissa. Kono o yewtaali en ko e leydi honde ndee fammeere ɗoo woni, maa ko honno nde wi'etee. Si ɗun nafayno en, o yewtayno en fii mun ka deftere makko teddunde. Woodii wi'uɓe, ɗun ko wi'ugol tun, ko Alla anndi ko goonga maa wanaa goonga. Ɓe inni wondema fammeere nden ko innetee ko Banjalos, ko Alla anndi ɗun si ko goonga. Fammeere nden ka woni ɗon, ko Hizam, Alla anndi ɗun si ko goonga. Hiɓe wondunoo e bareeru. Kono no ɓe innetee? Ɓe innoo ko Qitmir, ko Himran, ɗun fow ko konnguɗi ɗi alaa ka feŋi. Ko Alla faalaa ko yo en faamu e qissa on, ko ɓee ɗoo yaltii, sabu honɗun yaltini ɓe? Ko honto ɓe woyi? Ko honto ɓe yehi? Honɗun feƴƴi fii maɓɓe ɗun non Alla yewti en fii ɗun, no yewta fii ɗun jooni, inchallah, bi'idhnillah. Honɗun ɓen sukaaɓe wonnoo, e diina hombo ɓe wonnoo? Woɓɓe ni ko diina Annabi Iisaa alayhi salaatu wassalaam ɓe wonnoo, ɗun kadi ko Alla anndi so goonga maa wanaa goonga. Alla subhaanahu wa ta'ala, nde ɓee sukaaɓe woni e nder ndee fammeere, alqa alayhimul mahaba. O waɗi kulol e maɓɓe, yiiɗo ɓe woo hulay ɓe. Ko ɗun Jooma daali, "Law ittala'ta alayhim la wallayta minhum firara wa la muli'ta minhum ru'ba." Si a yi'iino ɓe ka ɓe woni ɗon, a dogayno. A heeway kulol, a hulay, a suusataa ɓe hande kadi. Alla hulɓini ɓe, hulɓini yimɓe ɓen e maɓɓe, fii wota goɗɗo meemu ɓe, wota goɗɗo ɓatto ɓe, haa ko Alla subhaanahu wa ta'ala faalaa kon waawa wonde. Ko ɓe njelo, Alla subhaanahu wa ta'ala yewti en kontoore maɓɓe nden. Kono non o inni, "Wala ya'lamuhum," o daali subhaanahu wa ta'ala, ko kanko anndi, "Ma ya'lamuhum illa qalil." Ko kanko anndi ɓen, anndaa fii ɓen si wanaa seeɗa. Yimɓe no wowla konnguɗi. Jooma daali, "Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum." Yimɓe woɓɓe inna ko ɓe tato. Nayaɓo on ko bareeru maɓɓe ndun. Woɓɓe inna khamsa ko ɓe njowo, bareeru ndun woni jeegaɓo maɓɓe. Ɗun no fow ko rajman bil ghaybi, ko hottagol. Hiɓe inna ko njeeɗiɗo, njeettaɓo on ko bareeru ndun. Ka raɓɓinɗingol Jooma daali, "Qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil." Wi'u, Nelaaɗo wi'u, ko Alla subhaanahu wa ta'ala anndi kontoore ɓen ɗon ɗen. Goɗɗo anndaa kontoore maɓɓe nden si wanaa kanko Alla subhaanahu wa ta'ala, si wanaa seeɗaaɓe e yimɓe ɓen. Jooma daali, wata yeddondir e fii ɓen ɗon, sinaa yeddondiral laaɓungal, wata lanndo fii ɓen ɗon hay e gooto, sabu ko Alla anndi fii ɓen ɗon. Ko Jooma daali kon gooto anndaa sinaa seeɗaaɓe, Ibnu Abbas wi'i, kanko ko e ɓen seeɗaaɓe o jeyaa. Wo ko ɓe njelo, wo ko kaanu sab'a, ko yimɓe njeeɗiɗo wonno. Bareeru ndun woni jeetta maɓɓe, ko non Alla subhaanahu wa ta'ala holliri. Jooni non, ɗii qissaaji arayɗi ka Qur'aan e ka hadiis, honɗun ɗi nafata en? Ko jentagol ɗi tun, kaa no woodi ko Alla faandi yo en ƴettu e majji? No woodi ko o faandi. Sabu ɗii qissaaji no haanaa yonnoreede, yonnoraaɗi aduna maa on, yonnoraaɗi laakhara maa on, ɗaɓɓaa laawol e majji aduna e laawol laakhara kadi. Sabu qissaaji ɗin ko goɗɗun faandaa e majji. Jooma daali ka deftere makko teddunde, "Laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab." Wallaahi, laatike e qissa maɓɓe on, maande, ibra, ko wattantee yili wonande yimɓe marɓe hakkil ɓen, ko waajitoree, ko taskoree. O daali aaya goɗɗo goo, "Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruun." Qisso qissaaji ɗin, wonno ɓe miijitoto, ɓe faama fii honɗun fewndaa e majji. Jooni non, oo qissa yimɓe Kahfi ɗoo, nafooreeji heewɗi no woodi nder ga. Ƴetten seeɗa e majji. Go'aɓun kun, ko important tan ko wi'etee ko marhalatu shabab. Sukaaɓe ɓen, ɗon ko marhala mo anndanɗaa hoore maa, ko dumunde mo anndanɗaa hoore maa, ko dumunde kaŋŋeyankoore. Dumunde haanaande watteede yili, dumunde haanaande naftoreede, sabu si nde feƴƴii nde waawataa artude. Yimoowo on wi'uno, "Alaa layta shababu ya'udu yawma fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu." O wi'i, "Haaniino sukayaagal ngal arta, mi yeetoo ngal ko honɗun puri ɗin waɗimmi." Ka wonɗaa suka ɗoo, hiɗa waawi diwde cikko, hiɗa waawi juulude jemma, hiɗa waawi hoorude, hiɗa waawi waɗde ko faalaɗaa o, hiɗa waawi waɗande hoore maa, hatonjinaa e walliteede. Kono si balɗe ɗen juutii, nayewu ngun arii, on tigi oonay, o ottay, ko wallee mo o immoo, wallee mo o jooɗoo, jogitoree mo, naɓee mo, artiron mo. Haray sukayaagal ngal lanni. Jaka ka wonɗaa suka ɗoo, hiɗa haani rewde Alla ko naftoraa ɲande janngo yawmal qiyaama. Ko ɗun Jooma daali fii sukaaɓe ɓen, himo kontitii maɓɓe. O daali, "Innahum fityatun aamanu bi rabbihim." Ɓee ɗoo ko sukaaɓe gomɗinɓe Alla subhaanahu wa ta'aala. Da ko sukaaɓe. O wi'i fii Annabi Ibraahiima, "Inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim." Sami'na fatan, men nanii suka no jantoo fii ɗii sanamuuji, himo innee Ibraahiim. Yaa ko sukayaagal ngal no waɗi nafoore. Ko ɗun woni Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam wasiyike en. O wi'i en, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Wattan yili, nafitor piiji jowi, attii jowiiji goo arde. Ko ɗi 10, jowi e jowi. O fuɗɗori ko ɓuri waɗde important kon. O inni, "Shababaka qabla haramika." Naftor sukayaagal maa ngal, attii nayewu ngun arde. Ka wonɗaa suka ɗoo wi'uɗen, hiɗa waawi hoorude alkamisa e tenen. E ayyaamul biid on hiɗa waawi. Hiɗa waawi waɗde ko faalaɗaa woo. Hiɗa waawi juulude jemma. Hiɗa waawi waɗde piiji ɗin fof ko waɗu ɗun attii nayewu ngun arde. Si ngu arii a waawataa haɗde kadi. "Wa sihhataka qabla saqamika." Ka selluɗaa ɗon, nafitor cellal maa ngal attii a nawnude. Ɲande goo hiɗa nawni a waawataa haɗde kadi. Ko wownoɗaa fewnoɗaa suka kon, e ka selluɗaa ɗon, si a nawni a waawataa ɗun haɗde kadi. "Wa ghinaaka qabla faqrika." Hande hiɗa mari, naftor ko marɗaa kon, ittu ɗon sadaka, waɗ ɗon sadaka, hajjir ɗon, okkur yimɓe ɓen, wallito miskinɓe ɓen ɗon, attii a ɓillaade. Ɲande goo aɗa ko a ɓilliiɗo a mara. "Wa faraghaka qabla shughlika." Ɗoo ko a libre, a maapaaki, a sonjaaki, waɗu huunde ko nafay ma aduna e laakara, attii a maapaade. O wi'i, "Wa hayataka qabla mawtika." Gollu golle fewndo ka wuuruɗaa ɗoo, attii a mayde. Sa maayi a waawataa gollude hande kadi, hara golle maa ɗen darike. E jaka hara sukayaagal ngal no haana watteede yili mun naftore attii laawo. Ko laawotoo ɗun. Ko balɗe ɗen si ɗe juutii haray on tii sukan feƴƴii hande kadi ko ottugol e oona wallee lan, faabee lan, wallitee lan. Ay, si waare nden arii nde rawni jooni, haray piiji ɗin fof on tii waawataa hande kadi. Na non min ko woɓɓe goo. Haray ɓee ɗoo sukaaɓe, ko sukaaɓe ɓurta jaɓude goonga, daranoo goonga, wallitoo goonga. Ko ɗun waɗi Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, o wattuno yili e maɓɓe. Ko non kadi Abubakar Umar watti yili e maɓɓe, fewndo ɓe jogii laamu ngun fewndo maɓɓe. Immun ɗun kadi, toujours, sukaaɓe no haana yamireede, ɓe ne'ee needi Lislaam, ɓe hollee ko moƴƴi, yo ɓe gollu, ɓe hollee ko boni, yo ɓe terto ɗun ɗon, ɓe waawa faamude ɗun ɗon. Sabu ko ɓen ɗon sukaaɓe, ko ɓen ɗon tanƴinoraa ɲande janngo on. Ko ɓen ɗon woni al amal fil mustaqbal. Moɓɓe feƴƴe woni sukaaɓe hikkoo ɗon. Donc, ko ɓen ɗon duwa tambitaade diina kan, tambitoo leydi ndin, tambitoo yimɓe ɓen, si ɓe ne'aama needi Lislaam, needi moƴƴuri. No jeyaa e ko duwaɗen ƴettude kadi e oo ɗoo qissa, ikhtiyaaru suhba saaliha, suɓagol wondiɓɓe moƴƴuɓe. Suɓoɗaa ɓe wondataa ɓen, hara ko moƴƴuɓe. Aarabu ɓen inni, "As-saahibu saahib." Wo wondiɗɗo on ko pooɗoowo goɗɗo. Nelaaɗo maaki, "Al mar'u ala diini khaliilihi, Neɗɗo ko e diina o wonduɗaa on woni, ndaaru ko hombo gastaa wondude. Mo wonduɗaa woo, a jokkay mo. Ko ɗum ɓe inni, wo yeeto lan mo wonduɗaa on, mi yeetono ka o woni hombo. Jaa ko wonduɗo ma on, ko wondiɗɗo ma on anndirteɗaa an ko an woni hombo. Awa haray suɓo wondiɓɓe moƴƴuɓe. Wata wondu e yimɓe bonɓe ɓen, ɓe bonnete. Wata accu ɓiɓɓe maa ɓe wonda e bonɓe ɓen, ɓe bonnante ɓe. Haray kopoti on ɓe inna ka meɗen, kopoti on moƴƴa ko wattangol yi moƴƴa non. Haray ɓee ɗoo yimɓe Kahfi ko sukaaɓe suɓondiri, moƴƴuɓe tun mooɓondiri, yimɓe njeeɗiɗo, moƴƴuɓe mooɓondiri, mo kala no yiɗi Allah subhanahu wa ta'ala, yiɗi rewgol Allah subhanahu wa ta'ala, sukaaɓe moƴƴuɓe suɓondiri, tumbondiri. Ɗum kadi haray hiɗa haani ƴettude oo ɗoo qissa, wondema ene kala mo mi wondata ko aadi neɗɗo moƴƴuɗo. Sa wondi e mo juulata, a accay julde. A wondi e mo hoorata, a accay korka. Ko bee wonda e neɗɗo julɗo, pooɗoowo ma ka diina, wallito ma. Si a yejjitii, o anndintine. Sa wersindi ko watte, yani yuzakkiru ko o anndintine si tawi a yejjitii. Sa wersindi ko o wallito ma. Ɗum haana wondeede. Hara kadi en haani ƴettude oo ɗoo qissa, tammun ɗum maa nayaɓun ɗum, wonde neɗɗo no haani du'agol yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu mo e laawol feewungol ngol. Ñande woo ñande, en toroto Allah laabi 17 ko ɓuri e fanɗude, ihdina siratal mustaqim. Allah fewnu men e laawol feewungol ngol ka julde meɗen. Nde ɗen jannga Suratul Fatiha. Sabu hiɗen anndi Jooma daali, "Man yahdillahu fahuwal muhtad, wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida." Kala mo Allah fewni, o woni fewri. Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en enen e ɓeynguureeji meɗen, e siɓɓe men e yiɓɓe meɗen ɓen. Kala mo o majjini, alaa waawɗo fewnude, alaa fewnoowo mo hannde kadi. Ɓee ɗoo sukaaɓe, ko Allah subhanahu wa ta'ala suɓi ɓe, yiɗi ɓe, yeɗi ɓe, waɗi ɓe laawol peewal. Haray ngol laawol peewal non, ko bee suɓanoɗaa ngol an kadi hoore maa. Yangoɗaa fii maggol, etoɗaa fii laawol ngol. Wanaa yaa jooɗoɗaa si Allah fewnii men, men feeway. Toree menen kadi yo Allah fewnu men, Allah wallu men ko okka men ganndal, janngina men, walla men. La, a etoto an kadi. A tinnoto, a wakkiloto. Ko Jooma daali ko, "Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Ɓe gomɗini Allah haa ɓe gayni Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydani ɓe peewal ngal. Ɓe jooɗaaki ɓe ni Allah fewni men menen kadi tun. Ɓe tori tun la, ɓe wakkili, ɓe yangi, ɓe suɓondiri, ɓe tumbondiri, ɓe mooɓondiri, ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe yalti, ɓe yekka fammeere. Jaka hara ɓe on ti wakkilo, torono Allah subhanahu wa ta'ala, hoore Allah subhanahu wa ta'ala wonu ballo makko. Ƴettan ɗon kadi wondema o iman, o iman o wonɗo ka ɓerɗe meɗen, o no uytoo himo ɓeydoo. Ngal peewal kadi no uytoo no ɓeydoo. Goɗɗo no feewa hannde janngo o njoyte. Hannde ni maako no timmi janngo uytike. Honno watta ɗum? Yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Sa rewi, sa ɗoftike Allah subhanahu wa ta'ala, liimanu ma on heeway, o ɓeydoo, o timma. Si a yeddii Allah subhanahu wa ta'ala, o uytoto haa o ñifa hara a anndaali. Jakare ɓe wakkiloɗaa, tabita, ñiiɓa. Jooma daali, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan," min ɓeydi ɓe peewal ngal. Jooma daali ka banngal liima wonde no ɓeydo no uyto, "Fa amma alladhina amanu fa zadatuhum imana." Amma ɓe yimɓe gomɗinɓe, aayeeje ɗen ɓeydi ɓe liimaan. O daali aaya goɗɗo goo, "Liyazdadu imanan ma'a imanihim." Fii yo ɓeydu liimaanu e hoore liimaanu maɓɓe on. Abu Hurayra wi'i Nelaaɗo meɗen maaki, alayhi salatu wassalam, yentata oɗo hadith. Ɓe maaki, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min." Aaden waɗoowo zina, debbo maa gorko, o wattaa ɗum hara ko gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. O haykii liimaanu makko on so o waɗa zina. O maaki, "Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min." O yarataa beere, fewndo o yarta nden beere, hara himo gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala. "Wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min." Wujjoowo on kadi wujjataa, fewndo o wujjata hara himo gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala. Riwaaya goo ɓeydi ɗon inni, Wala yantahibu nahba. O jattataa jattugol wippotooɓe ɓen ka maakitiiji, wippo goɗɗo jatta ko o jogii kon. Ɓen kadi jattataa hara ko ɓe gomɗinɓe, ɓe yeebay liimanaaku maɓɓe si waɗa ɗee golle ɗoo. Oo ɗoo hadiis ko Bukhari e Muslim filli ko defte maɓɓe selluɗe. Jaka haray liimaanu on no ɓeydoo, no uytoo. Mo waɗi golleeji bonɗi ɗin, wano zina, wano yarugol beere, wano wujjugol, wano jattugol, oo ɗoo haykii liimaanu makko on. Wallahul musta'anu wa ilayhi tuklan. Ƴettan ɗon kadi wonndema toɓɓere goo kadi, wonndema oo ɗoo liimaan, so tabitii ka ɓernde maaɗa, o heewii ka ɓernde maaɗa, a hooloray Allah subhanahu wa ta'ala. Fawoɗaa e makko. A hulataa goɗɗum hannde kadi sinaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓee ɗoo sukaaɓe nde ɓe hoolori Allah, ɓe feññini goonga on, ɓe tabiti e makko, ɓe wuuri e makko, ɓe maayi e makko, ɓe hulaali goɗɗum hannde kadi. Nde ɓe nodda yeeso yeesooɓe ɓen, ɓe hooli goonga on, ɓay ɓe hoolori Allah subhanahu wa ta'ala. Hoolora Allah subhanahu wa ta'ala, on fooloowo tagorde fof mayre. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimu al-khabir. Kanko waawi dowlude tagoore makko nden, jiyaaɓe makko ɓen. O jooma daali, "Wa tawakkal ala al-hayyi alladhi la yamut." Hooloro Allah on mo maayataa. "Wa tawakkal ala al-hayyi alladhi la yamut." Hooloro subhanahu wa ta'ala. "Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh." Mo hoolori Allah subhanahu wa ta'ala, haray o yonii. Awa haray, on ti hooloro Allah subhanahu wa ta'ala. An sa hoolori Allah subhanahu wa ta'ala, o tabintinte, o wallito ma, o wonda e ma. Sa wondi Allah subhanahu wa ta'ala, haray ɗa wondi e piiji ɗin fof majji. To kaɓe nde ɓe hoolori Allah, ɓe wondi e makko, honɗum ɓe inni? Jooma daali, "Wa rabatna ala qulubihim." Men fiɓi ka ɓernde maɓɓe. Honde tuma? "Idh qamu," fewndo ɓe darinoo. "Fa qalu," ɓe inni, "Rabbuna rabbu samawati wal ard." Menen ko jeyi men, ko jeyɗo kammuuje ɗin e leydi ndin. "Lan nad'uwa min dunihi ilaha." Men rewataa gaanin makko reweteeɗo goɗɗo goo. Fes, hay ko sey ko honɗum waɗi. Taka haray, on ti ko hoolo Allah subhanahu wa ta'ala, o ñiiɓa e ɗum, o tabita e ɗum. No jeyaa e muɗum kadi ko haanuɗen anndude, ƴetten e oɗo qissa yimɓe Ashabul Kahfi o, wondema ko rewarta Allah kon, e to heɓanaa ɗum dalil. Kala ko rewirta Allah kon, taw hiɗa tippi ka tiiɗi e Qur'an, e sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wanaa finaa tawi tun, maa mi sikki, maa mi tanƴini, ɗum nafataa ka diine, bee pellitaa ko nii haaniri. Ko nii Allah yamiriri, ko ɗum o yamiri, ko nii o yamiri kadi waɗaano faaliraa non. Sukaaɓe ɓen inni, "Haa'ulaa'i qawmun ittakhadhu min duunihi aaliha." Ɓe wi'i, "Lawlaa ya'tuuna alayhim bi sultaanin bayyin." Hanno ɓe adda dalil, ko ko ɓe jokki dalil laaɓuɗo feeñuɗo. "Haa'ulaa'i qawmuna ittakhadhu min duunihi aaliha." Ɓe nangi gaanin Allah reweteeɗi sanamuuji. Ɓe wi'i, "Lawlaa ya'tuuna alayhim bi sultaanin bayyin." Hanno ɓe adda dalil laaɓuɗe ko ɓe jokki ɗoo ko. Faman azlamu, alaa ɓurɗo tooñude, hewti on fefindiiɗo fenaande takki Allah subhanahu wa ta'ala. Awa haray, musiɗɗo an tedduɗo, kala ko rewirta Allah subhanahu wa ta'ala kon, e to heɓanaa ɗum dalil ka Qur'an e ka sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hara no selli kesnaa ɗum, haray on ti o yangoto ni, haray no hulɓini fii dewal makko ngal. Toɓɓere goo kadi ƴetten e oɗo qissa, ko yo on tigi aynu diina makko kan, o tambitoo ka, o yangoo fii makka, hara o jaɓante kon mujaamala fii diinihi. Ɗon o waɗa ɗon ɗen naafiqiyaagal muulu meele ka diina. Diina kan jaɓataa ɗum. Jogito diina maa kan, jogitor ko ƴakkirɗe ɗen. Nelaaɗo maa kono, "Addu alayha bin nawajiz." Jogitoree ɗon ka ƴakkirɗe mooɗon to hara fowtaa kon hannde kadi. Jaka diina kan, ko bee ka jogitee. Annden kadi wondema ardullahi wasi'a. Leydi Allah ndin hindi yaaji ndi faaɗa. Sukaaɓe ɓen ɗaa, ɓee sukaaɓe njeeɗiɗo. Ɓay ɓe tawi ɓe waawaa rewde Allah ka ɓe woni ɗoo, honɗum ɓe waɗi? Ɓe feruno, ɓe yalti, ɓe yehi, ɓe woni e nokku goo ɓe rewta Allah subhanahu wa ta'ala. Haray, si a waawaa rewde Alla ka wonɗaa ɗon, eggu yahaa rewaa Alla ka waawɗaa rewde mo ɗon. Wata innu ɗoo kam ɓe jaɓataa mi juula, ɓe jaɓataa mi rewa Alla subhaanahu wa ta'ala, ɗoo marsataa, ɗoo waawataa, kono bee mi muñño, mi jebbiloto, mi wona ɗoo. Waawataa wonde. Sa ɗaɓɓii arsike ɗoo yaajaali, a eggay yahaa nokku goo. Heewii yimɓe ɓen ka jinndata, yaha e leydi goo, yanngoo, tampa, si sottaali ɓe yaha e leydi wonndi goo kadi, ɗaɓɓere arsike maɓɓe on. Diina kan non, si marsala woni ɗon tun fankabude muññoɗaa ɗon fii a waawataa rewde Alla ka wonɗaa ɗon, ɗon non haray ko huunde hulɓiniinde non. Haray ɓee ɗoo sukaaɓe, nde ɓe pottitii ɓeeɗaa yimɓe maɓɓe ɓen, ɓay ɓen ɗon alaa e rewde Alla, ɓe waawaa rewde Alla ka ɓen ɗon woni ɗon, Alla subhaanahu wa ta'ala wallitii ɓe. Jooma daali, "وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف." Nde ɓe woɗɗitii ɓee yimɓe maɓɓe ɓen, e ko ɓe rewata kon gani Alla subhaanahu wa ta'ala, ɓe yahi ɓe woni ka nder fammeere. Jooma daali, Annabi Ibrahim, fii makko o inni, "فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا." Nde o pottitii ɓe, yimɓe makko ɓen, e ko ɓe rewata kon gani Alla subhaanahu wa ta'ala, Jooma daali, "Men okki mo Ishaq, men okki mo Yaqub, ɓen fow mi waɗi ɓe annabaaɓe." Honno tuma? "فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله." Nde o woɗɗitii ɓe e ko ɓe rewata kon gani Alla subhaanahu wa ta'ala. Awa haray, si Alla rewataako ka wonɗaa ɗon. Yafe seeɗa. E haray, si Alla waawataa ko rewaade ka wonɗaa ɗon, eggu ɗaɓɓaa wonoygol ka Alla subhaanahu wa ta'ala waawata, waawetee reweede. Anndaa ko Alla addir maa ka aduna ko fii yo a rew mo. "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Ko Alla, mi tagiraali jinne e yimɓe sinaa fii yo ɓe rewa. Jooni rew Alla subhaanahu wa ta'ala, e to wona ka waawata reweede ɗon. No haala kan no laaɓi ka no taƴi? Naam, no laaɓi, no laaɓi. Alhamdulillah. Haray kadi e nana woɓɓe goo no inna, mi waawaa rewde Alla ka mi woni ɗon, ɗoo kan gasata, eɓɓotaako. Jiɓe jento oo ɗoo aaya ka Jooma daali, "إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض." Ɓe malaa'ika ɓe arta warugol. Hara ɓe tooñi hoore maɓɓe. Malaa'ika ɓe nana ko honɗum wonnoɗon e waɗde? Ɓe inna hari "كنا مستضعفين في الأرض." Menen ko men lo'inaaɓe, men waawataa waɗde ko men faalaa kon. قالوا, malaa'ika ɓen inna ɓe, "ألم تكن أرض الله واسعة؟" Hari leydi Alla ndin yaajaa? "فتهاجروا فيها", fero yahon ka Alla rewetee ton. "فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا." Ɓen ɗon yimɓe wonuɓe ka Alla waawataake reweede haa ɓe maayi e nder ɗum, "مأواهم جهنم", werde ɓen ko jahannamu, "وساءت مصيرا", ɗon bonii werde. Addanee ɗum, yaa Rabbal Aalamiin. Awa hara yonti o wakkilo, o wona ka Alla subhaanahu wa ta'ala waawetee reweede. Ƴetten ka toɓɓere goo, ka nafoore goo e nder oo ɗoo qissa. Bawgal Alla subhaanahu wa ta'ala. Alaa ko Alla subhaanahu wa ta'ala waawata. Alaa ko o ronkata waɗde. Alaa ko o ronkata. No woni ko o watta maa ko o jaɓata maa no jaɓirta, kono alaa ko o ronkata. Ndaari himo ɗannini yimɓe duuɓi 300. Hiɓe waali ɗaani. Ka ɓe ɗaanii ɗon kadi, himo waylita ɓe nano e ñaamo. Hiɓe waylita ka ɓe waali ɗon, hiɓe ɗaanii. O addana ɓe henndu wutta ɓe. O addana ɓe naange, yeru ko ɓe hatonjini e muuɗum kon kadi. Wutta ɓe, hiɓe ɗaanii. 300 sana e ko ɓeydi. Hombo waɗi ɗum? Allah subhanahu wa ta'ala. Jooma daali, "ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا." Ɓe ñiiɓi, ɓe woni ka fammeere maɓɓe ɗon duuɓi 300 e ko ɓeydi duuɓi 9. Hiɓe waali nokku ngootu. Hiɓe ɗaani. Hiɓe waylitaade nano e ñaamo. Henndu no wuttude ɓe. Naange no arande ɓe. Hombo waɗi ɗum? Ko Allah subhanahu wa ta'ala waawi ɗum. O wi'i kadi, "Wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal." Miɗo waylita ɓe senngo nano e senngo ñaamo. Naange kadi o inni, "Wa tara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamini wa idha gharabat taqriduhum dhata al-shimali wa hum fi fajwatin minh. Dhalika min ayati llah." Ko maande Allah subhanahu wa ta'ala ni. Goɗɗo waaloɗo duuɓi 300 mo waali ɗaani, henndu no wutta mo, himo waylito, naange no arana mo, ko bawgal hombo ni? Ko bawgal Allah subhanahu wa ta'ala, awa haray alaa ko oɗo subhanahu wa ta'ala ronkata. Fawren e oɗo, hooloren oɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Toɓɓere goo kadi, hiɗen haani torade Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en, annditen mo o fewni o, on ɗo woni feewuɗo. Man yahdillahu fa huwa al-muhtad. Haray kadi ari e qissa on, "Wa kalbuhum basitun dhira'ayhi bil wasid." Bareeru maɓɓe ndun hino fonti juuɗe mun ɗen, sogode mun ɗen ka dambugal fammeere. Non bareeru hari ko bareeru goɗɗo e maɓɓe, bareeru ngaynankooru. Ndu jokki ɓe, ndu yaadi e maɓɓe. Ɓe wondi e mayru, kamɓe wondi e mayru, ɗen duuɓi no fof ɓe wondi e mayru. Hara yewtan fii honɗum woni ñaawoore ne'ugol bare. Ñaawo ne'ugol bare dagaaki, dagotaako, moƴƴa si wanaa shartiiji timmuɗi. Hara bareeru ndun, ko bareeru ndu anndanɗaa hoore maa, ko ko aynane ngesa maa mban, maa aynane galle maa ɗen, maa botiki maa on, maa gaaraaji maa on, fii ko aynane. Maa ɗun ko waañiraa, maa ko aynane dammi maaɗa ɗin. Si wanaa ɗun ɗoo, wata ne'u bare. Woɓɓe ne'a e bare, yaltida e mayru, naatida e mayru, haɓɓe waddi hen ɓiɓɓe, ɓiyin ɓura e ɓikkoy ko jooni. Nelaaɗo meɗen maaki, alayhi salatu wassalam, ɓe maaki hadis sellu ka Bukhari Muslim hadis o woni. Ɓe maaki, "Man amsaka kalba." Riwaaya goo ni, "Man iqtana kalba." Mo ne'ii bareeru, dankike bareeru, ne'ii bareeru, fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qirat. Ñande woo ñande, baraaji golle maa moƴƴe ko marnoɗaa kon no uytaade e nder ko fotta wa fello ñande woo ñande. Illa si wanaa hara ko kalba harsin aw mashiya. Hara ko bareeru aynayndu ngesa, maa bareeru aynayndu dammi. Riwaaya goo inni, aw kalba ghanamin aw harsin aw sayd. Masina hara ko bareeru aynayndu dammi ɗin, maa ayna ngesa mban, maa bareeru waañirndu. Sinaa ɗun ɗoo, wata ne'u bare fes. Oo ɗoo hadis ko Bukhari e Muslim fillii mo, himo sellike. Arii kadi qissa ton kadi, wa qalu bnu alayhim bunyana, qalu bnu alayhim masjida. Mahee juulirde ka ɓe woni ɗon, ka famme, maana ɓe ɗon juulirde. Haray ko honɗun woni ñaawoore mahugol juulirde ka berɗe, maa surrugol goɗɗo ka juulirde? Ɗun wanaa ko haani, dagaaki, dagotaako, la yajuz. Dagaaki mahaa juulirde ka berɗe ɗe woni ɗon. Dagaaki kadi ka surraa goɗɗo ka nder juulirde, maa ka juulirde, ɗun kadi dagaaki. Nelaaɗo men maaki alayhi salatu wassalam, hadis on ka Bukhari e Muslim, la'ana Allahu al-yahuda. Allah huɗii al-yahudaaɓe ɓen e nasaaraaɓe ɓen. Fii honɗun? Ittakhadhu qubura anbiya'ihim wa salihihim masajida. Ɓe ƴetti, ɓe jogitike qaburuuji annabaaɓe maɓɓe ɓen e moƴƴuɓe ɓen, ɓe watti ɗun juulirde ka ɓe juula. Ɗun no hara wanaa ko haani non. Toɓɓere goo kadi ƴetten e oo ɗoo qissa. Toɓɓere wonde important, watti le mayre moƴƴa. Honɗun woni nden? Etagol ñaamaa ko dagii, ñaamaa ko laaɓi, hara a ñaamaali ko harmi, a ñaamaali ko jilɓi, a ñaamaali ko jiibi. Ñaamaa huunde laaɓande ma. Ko dagani ma kon ñaamaa ɗun ɗon. Anndaa mo ñaamii ko harmi kon, haray o waɗii huunde hulɓiniinde. Wata ñaamu ko harmi kon. Wata watto ko harmi. Wata yaru ko harmi. Wata hoɗu ko harmi. Wattan yila ko harmi kon. Hono sukaaɓe wiino, "Fab'asu ahadakum بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه. Ɓe inni, nelee gooto e mooɗon, jonnon mo mbuuɗi ko marɗon kon ka saare, soodono on ñaametee. Kono non, فلينظر أيها أزكى طعاما. Subhanallah. Yo o ndaaru ñaametee ɓurɗo e laaɓude o addana on. فليأتكم برزق منه, o addana on kon ko laaɓi ɗon. Ko harmi kon on faalaaka. Jooni no woodi yimɓe hannde, ɓe yaray beere, ɓe golliray riba, ɓe ñawloto ɓe yoɓata, ɓe jattay, ɓe kansay, ɓe waɗay piiji bonɗi. Ɓe ñaama ɗum, والله المستعان وإليه التكلان. Ari e hadiisi selluɗo ken, wonɗo ka Bukhari e wonɗo ka Sahih Muslim, Nelaaɗo men maaki alayhi salatu wassalam, أيها الناس, ko onon yo yimɓe, إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Alla ko laaɓuɗo, o jaɓataa sinaa ko laaɓi kon. وإن الله, a tabiti Allah subhanahu wa ta'ala, أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. O yamiri julɓe gomɗinɓe ɓen ko o yamiri yimɓe annabaaɓe ɓen kon. Honɗum o yamiri ɓe? فقال, o inni, يا أيها الرسل, onon yo nelaaɓe ɓe foppu maɓɓe. O wi'i ɓe, كلوا من الطيبات. Ñaamee ko laaɓi, ñaamu huunde laaɓunde nden, hara ko ko dagii. Wanaa ko harmi, wanaa ko jiiɓi, wanaa ko jiiɓi. يا أيها الرسل, annabaaɓe ɓen wi'aa ɗum ɗoo, يا أيها الرسل، كلوا من الطيبات, ñaamee ko laaɓi, واعملوا صالحا, gollon ko moƴƴi. إني بما تعملون عليم. Min miɗo anndi ko wonɗon gollude kon. Subhanallah. Ɗum ko annabaaɓe ɓen yeetaa ɗum ɗoo. An kan annda Allah ko wonɗa, Allah annda ko wonɗa gollude kon. Wallahi himo anndi. Himo anndi ko honɗum wonɗa ñaamude, honɗum wonɗa yarde, ko honɗum wattiɗaa, honto hoɗuɗaa, ko honɗum hoɗuɗaa. Himo anndi. Awa haray ñaamu ko laaɓi, golla ko moƴƴi. يا أيها الرسل, onon yo annabaaɓe, كلوا من الطيبات, ñaamee ko laaɓi kon, واعملوا صالحا, gollon ko moƴƴi, إني بما تعملون عليم, min miɗo anndi ko wonɗon gollude kon. O wi'i, يا أيها الذين آمنوا, onon yo jiyaaɓe Allah gomɗinɓe, كلوا من طيبات ما رزقناكم, ñaamee ko laaɓi ko mi arsiki on kon. Kono ko boni kon wota on ñaam. Ko harmi kon, ko jilɓi kon, ko tawa dagaaki kon, ɗum goɗɗo haanaa ñaamude ɗum. On tuma Nelaaɗo maaki, ثم ذكر الرجل, o janti neɗɗo, gorko, debbo men wano non. يطيل السفر, himo voyage, mo ɗannoo. Hiɗen anndi du'a tati no jaaboo. Du'a aadanjo wonɗo e setaade, wonɗo e voyageude, du'a maa on ko jaabotoo ɗum. Du'a neɗɗo gorko maa debbo mawɗo e ɓiɓɓe makko ɓen, o du'anike maa o du'ike e hoore maɓɓe, ɗum ko jaabotoo ɗum. E du'a aadanjo wonɗo e setaade, e du'a aadanjo hoorɗo, ɗi ko jaabotooɗi non. Kono non, jentoɗen yeeso ɗo moƴƴa. Nelaaɗo maaki, o wi'i, وذكر الرجل, o janti neɗɗo gorko, يطيل السفر, himo voyage ko juuti, أشعث أغبر, hoore nden fof no sankiti, ko voyage ko tampi, nduggu fof nangi mo, tampere voyage makko on. O toro Allah ɓanto juuɗe ka kammu, o inna, "Ya Rabbi, ya Rabb." Himo torade Allah faale makko on, wallan, dandan, okkan. Miɗo faalaa ɗum ɗo, miɗo faalaa ɗum ɗo, miɗo huli ɗum ɗo. Kono non problème makko on ko honɗum? Nelaaɗo maaki, "ومطعمه حرام." Ko ñaamata kon no harmi. "ومشربه حرام." Ko yarta kon no harmi. "وملبسه حرام." Ko watti kon no harmi. "وغذي بالحرام." Ko ne'ira kon no harmi. "فأنى يستجاب لذلك." Ko honno o jaabirante du'a makko? O jaabinantaake. Ɓay honno sabu honno? Ko o ñaamata kon no harmi. Ko o yarta kon no harmi. Ko o watti kon no harmi. Ko o ne'ira kon no harmi. Ko o faggi kon no harmi. Honno Allah jaabirananta oɗo du'a makko? O jaabantaako. Hadis selluɗo oɗo ko Muslim woni. Hadis ko Nelaaɗo maaki, "من نبت لحمه من السحت فالنار أولى به." Kala mo ɓanndu mun ndun janɗi e hoore ko harmi, o ñaami ko harmi haa o fayi, o janɗi, ndun ɗon ɓanndu ko yiite ɓuri handude e mayru. Awa haray en torondiri ko harmi kon, ko jilɓi kon, wota en ɓattu ɗum. Sukaaɓe ɓen inni, nelee gooto e mooɗon ka saare, o ndaarana on ñaametee ɓurɗo e laaɓude. Ko harmi kon wata on ɓatto. Toɓɓere goo kadi ƴetten e oɗo qissa kadi, hulugol wata on tigi yaaru ɓawre ɓawre. No woodi wonnooɓe ka diina, irtaddu anil Islam. Ɓe yalti, ɓe wonti heeferaaɓe. No woodi. Ko julɗo hari, o yaari ɓawre ɓawre. Hari himo feewi, o morti, o yaari ɓawre ɓawre. Toroɗen Allah, Allah tabiten ka diina meɗen kan. Jooma daali, "Fatazilla qadamun ba'da subutiha." Teppere nden morto ɓaawo nde tabito, nde tabiti ari ka diina. On tigi morto yaara ɓawre ɓawre, koko hulɓi e danduɗo ya rabbal alamin. Hara neɗɗo yo hulu, o rento, toro Allah, Allah dandu mo yaarugol ɓawre ɓawre. Hari o juulay o acciti, hari o hooray o acciti, hari o fena jooni o fenay, bere o hari o yarta kono jooni o yaray, o yaari ɓawre ɓawre. Sukaaɓe ɓen inni, "Innahum in yadharu alaykum." Si yimɓe mon ɓen humpitike fii mon, ɓe anndii fii mon, yarjumukum, ɓe fiɗa on kaaƴe haa maayon. Aw yu'idukum fi millatihim, maa ɓe natta on ka laawol maɓɓe, yiltoɗon ɓawre ɓawre, si en waɗii ɗun non, walan tuflihu idan abada, on malataake hannde kadi. Jaka mo wonii julɗo, o yaarii ɓawre ɓawre, haray o malataake hannde, aljanna ɗum ya rabbal alamin. Yo dali hay goɗɗo goo, "Wa man yartadda minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Jooma daali, kala e mon yiltitiiɗo yaari ɓawre ɓawre ka diina makko, o maayi ko o keefeero, ɓen ɗon yimɓe, golle maɓɓe ɗen boni aduna ɗoo e laakara. Ɓen ɗon woni yimɓe yiite, ɓen non ko ton ɓe luttinta ñande yawmal qiyaama. Ƴetten toɓɓere, ƴetten nafoore goo kadi oɗo qissa, raɓɓinɗinoɗen. Al imanu bi yawmil ba'thi wan nushur. Qissa on kadi holli e wonde ma darngal ko darotoo ɗum. Darngal ko aray ɗum, jooɗo inna sa'ata atiya. Darngal ko darotoo ɗum. Ko arayngal, ko ɓattingal kadi, wurin ko hewtungal kadi. Jooma daali, "Ata amrullahi fala tasta'jilu." Ari tan, tan hawta ngal ari. "Iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar." Ko hewtungal. Jooma daali ko sukaaɓe ɓe ɗo yewto, o eggi yewtere maɓɓe nden o daali, "Wa kadhalika a'tharna alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq, wa anna as-sa'ata la rayba fiha, wa anna as-sa'a la rayba fiha." Tan ngal ko dartugal feere, sikke alaa e maggal ko ngal dartogal. Hinto kadi ko hannde en ƴettude kadi toɓɓere goo, nafoore goo kadi e oɗo qissa. Ƴettugol, waɗugol sababu on. Ko Alla hoolorta, e ko faalaɗaa kon fof, e ko hulɗaa kon fof. Kono non ko yo waɗu sabu on kadi. Ko yo waɗu sabu on watta ɗon e hoolaare Alla subhanahu wa ta'ala nde. Haray sukaaɓe ɓen inni, jooma eggi ko ɓe wowli kon. Ɓe inni, "Wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahada." Yo o waɗu doy, yo o newo, fii wata ɓeya anndu fii meɗen. Ɗum ko sabu non, waɗugol sabu on. On neɗɗo on ara naati ka saare, mo ɓe immini yo argol sooda ñaametee maɓɓe on. O naati ka saare. Himo jogii mbuuɗi ko ɓe jooɓinoo kon. Mbuuɗi honɗi, ɗi feƴƴi duuɓi 200 ɗi feƴƴi. E ko fawi. O ari ka saare mo faalaa ñaametee. O ñaw, o molti, ɓe wi'ino mo, "Wal yatalattaf," yo waɗde hara men anndaali fii meɗen. Taɓe tampi en, taɓe waru en, taɓe nattu en ka diina maɓɓe tampi. Waɗa doy, waɗa seese e ñeeñe doy. O ari himo waɗa doy, himo wattani ili, himo huli. O naati ka saare, himo faalaa ñaametee. O tefi, o ndaari. Saare nden ko saare nden sansanike mo. O wi'i, "Ko hanki mi iwi e ndee saare, hanki mi iwi ɗoo, hanki mi iwi ɗoo, maa hecci hanki, hanki." Ɓe no, "Labisna yawman aw ba'da yawm." Ko ñallal maa feccere men woni e ndee ɗoo ka fammeere ɗoo. Men ɗaani neeɓaali. Ɓe anndaa kamɓe woni duuɓi 300. O naati ka saare, tawi nde sansanike mo. Yimɓe ɓen o anndaa ɓe, piiji ɗin fof waylike sansike. O wi'i, "Ko ɓuri moƴƴude kon, mi sooda heña, mi molto, mi yalta ɗoo." O jonni ɓe mbuuɗi ɗin. Ɓe ndaari ɗi. "Konti heɓuɗaa ɗii mbuuɗi? Ko hon woni hon, hombo?" O maapike hannde jooni, no gasa feeña jooni fii makko. "Mi heɓa ko nanndi e ɗum, hara non on jalaali. Mi yana aéroport Conakry, mi jippii ɗon, mi jogii mbuuɗi meɗen ɗin, 5000 francs ji. Jaka ɗin ɗon ɗi fowtino min mi annda. Musidɗo men darii ɗon wallin mi haa mi weltanii mo. Mi ƴetti mojobere ɗon mi hokku mo, o njaari daga koto onon, onon o wayri ga ko neeɓi ne min ni ɗiɗo fowtino. Ɗiɗo fowtino nefata hannde kadi. Almuhim ɗum ɗo ko feere tawaaka e qissa meɗen on. Ɓe yiɗi ɗo mbuuɗi ɗo nafata hannde kadi. Jooni non, ɓe yewtidi e makko. Ɓe holliti lamɓe ɓen fi lanɗo on fii makko. Himo huli, himo maapi, himo aani. Lanɗo on ɓuttino ɓernde nden. Ɓe yewti mo yewteeji moƴƴuɗi, ɓe faami fii maɓɓe haa moƴƴi. Ɓe immi, ɓe yehidi ka fammeere. O wi'i, "Habboɗon non haa min mi naata." Si aron wota ɓe ɗo maƴu ɓe annda, parce que ɓe huti yimɓe ar tawɓe ka fammeere gaɗa ɗen. O naati, qissaaji ɗin wi'i, ko Alla anndi ittiri sellugol mum haa sella. Ɓe naati, ɓe hiwrondiri, ɓe weltondirani, ɓe lunnondiri. Ɓe yilti, ɓeya yilti, ɓeya waali feƴƴini, ɓay hannde balɗe meɗen ko lanndunoo ɗum neeɓu ɗum. Haray en dartoɗo ɗen hannde, e accirani daroɗen fewndo ɗo ɗen, haray en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo wallu en ƴetten nafoore ko ne qissaaji ɗin ko naftoren ɗi. Haray en jarnii yimɓe organisant ɓen ɓen, e wonɓe walluɓe ɓen, e jenti fof maɓɓe jarnaama, weltanaama. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, haray on jaaraama buy, on weltanaama batte ɗi konnguɗi labaaɗi, maakuuji labaaɗi ɗi waɗanɗon en ɗo e qissa mo tawata hara mo mari nafooreeji heewɗi. Haray eɗen tari Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on waɗu en nana e ɓe jaɓa, nana konngol, ƴetta ko ɓuri ko moƴƴude e konngol ngol gollitira. Naam, haray ɗo jooni en feƴƴay e question réponse on. Avant en feƴƴude ka question réponse, mi anndaa si tawi Cheikh Mouhammad Aboubacar ɗo ɓe nande en. Ko jooni ɓe hoyrinake? Ko yette Jallooɓe, naam. Jooni, avant en feƴƴude ka question réponse, mi faalte hara yen ndaarɗo ɗo vidéo on fanɗo kun, raɓɓuɗo kun, fii ko yowiti e chaîne meɗen YouTube on. Inchallah, non feƴƴen e question e réponse on, inchallah. Haray ɗen tori kadi jamaa on yo ɓe partage ɗiɗo vidéo ji. Sabu no nafoore heewnde no e muɗum. Si tawi Sahlan, woni sahlan, sahlan, ahlan wa sahlan. On fini, on fini. Naam, Cheikh, mi anndi ɗo on fini. Ma hara tawi ɗon juulude. Hara non ko, o anndi ñande men e docteur men en wutono ɓe ɗo, ɓe inni men ɓe mari ton comprimé o ƴettete, koy si koy ƴettama, kono ko lagine ton tun koy ƴettete. Docteur Ahmad, Mouhamadou Wari Bari. Ah, mi anndi non comprimé o wona ko koto am. Mi anndi non comprimé o wona koye wi'eede koy. Bon. Ɓe ƴettaali ɗum to, ɓe ƴettaali ɗum. Hade ɓe inni wo ko to, ɓe inni ɓe maakuno ko wonde ko Afrique tun koye woni. Wo ko to minen koye ala. Bon, jooni ara en ndaara vidéo on kun ɗo, non arten e question réponse o, inchallah tabaraka wa taala. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم.